Bwana asifiwe. Duazima na joy. Hallelujah. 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 Bwana asifiwe. Turashima Imana yuko twageze hano amahoro. Aho twanyuze hari abandi bahaguye. Bwana asifiwe. Ariko kuvuga ngo twese dushika amahoro nukuri nta gitambo twatanze. Bwana asifiwe.
ibi byose ni mu mugambi w'Imana. Twarabakumbuye yeme. Bwana asifiwe. Nukuri abakristo ni ugukumburana, kandi uku namwe muzoza titwaje namwe muzama muza natwe twongere tugaruke mu Mana. Twese umwe bamwe nukujaha abandi bakajaha tukava mu mago tugatarama kubera ko muri no sisi wacu. Bwana asifiwe. Kandi na Pole nukuri uriya muhungu twamubonye aratubabaza, ni intwari y'Imana yagiye kubera ko yarakira umwana muto, tuzamusanga mu bwami bwo mu ijuru. Bwana asifiwe. Duheze Imana icubahiro twese. Mwami Imana yacu, Mana ikomeye, Mana y'ubuntu, Mana y'imbaraga. Urakomeye kurusha uko twibwira Mwami Yesu. Nta numwe uhwanye nawe mu isi no mu ijuru Mana. Icyubahiro ni cyawe Kristo. Ndagushimiye Mwami Yesu kuko uduhaye umugoroba mwiza, umugoroba utazongera kugaruka na rimwe. Mwami Yesu reka uyu mugoroba tubyaze umusaruro kuko tuzongera kugaruka mu buzima. Kristo Mwami Yesu, tugiye kuvuga ijambo ryawe, titwashobora Mwami, ariko umwanditsi yaravuze ngo dushoboreshwa nawe Kristo uje utanga imbaraga. Izo mbaraga Mwami Yesu nizo duhamagaye ngo zibane natwe. Iki kibanza Kristo turicaye hano duteze icyo tubwira, hasigaye Mwami Yesu ubane natwe kandi tugirire neza. Amen. Bwana asifiwe. Tubanje gushima Imana kuko Imana yatugiriye neza, tukaba tugorobereje Bujumbura. Imana ishimwe. Ubundi kandi dushima Imana yaturongoye. Twaje kare cyane. Impamvu twaje kare si uko igitaramo cyari gutangira kare, nuko imodoka atari izacu. Twibwira kuko twoza dutinze twozibura, kubera inyota twari dufite bituma tuza kare, ahubwo dutinde muri iki kibanza byari binyuze.
ariko tuze dushika amahoro. Bwana sifiwe. Nukuri dushimiye Imana kuko Imana yaturongoye ikadurutsa hana amahoro. Twari dufite abana ariko Imana iraturinda turaza dushika hana amahoro, titwakora impanuka. Bajye bazakora impanuka ntabwo ari ibyaha. Bwana sifiwe. Ni igihe gusa kiba cyageze cyo kugira ngo batabaruke, ariko twebwe Imana yatugiriye neza ititaye uko tumeze nuko dusa, iraturinda dushika hana amahoro. Imana mu ijuru habwe icubahiro. Amen. Ubundi kandi dushimiye ikaze ryanyu mwaduhaye. Turi abana ba hano ki turabona abantu benshi tubazi, mwari kuvuga ngo banaka na banaka, n'abayobozi bacu baratuzi. Pasiteri uriya mutoya je ni musaza wanje, ahari ari kuvuga ngo bara n'abana bacu, mu badutoje gusenga nawe arimo kandi ni umuhamya. Ariko dushimiye Imana kuko mwatwakiriye neza. Bazavuga ngo utakwisa umushitsi ntabwo aba ari urwawe. Natwe mwatwisa abashitsi twibwira kuko turi abasangwa. Mwakoze kandi mwakoze ibabereye. Imana yo mu ijuru baho umugisha. Dushimiye abapasiteri bacu batabonye kuko turi batoya, bakabona kuko tugomba kuza tukabana nabo, bakemera bakicara tukagira icyo twovuga. Ni iby'agaciro gakomeye kubona nkanje ngo ndahagaze pasiteri aricaye. Ni ubuntu bw'Imana. Rero tudatinze kuko turi abavuga butumwa benshi, twari kuvuga byinshi, ariko turavuze ngo Imana yo mu ijuru itanga umugisha ibampera umugisha. Dusome ni Kuvayo ibice 14, Ukuva ibice 14 n'umurongo wa 13. Kuva ibice 14 umurongo wa 13. Dusome mu izina rya Yesu. Mose asubiza abantu ati, mwitinya, mwihagararire gusa murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi. Kuko abanyagiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. 14. Uwiteka ari bubagwanirire namwe mwicecekere. Amen. Ijambo ry'Imana tugiye kuvuga ubu nyine, turavuga ijambo rivuga ngo Uwiteka ari bukugwanirire nawe wicecekere. Bwana sifiwe. Intambara ni zinshi abantu baza bahura nazo muri uru rugendo turimo, ariko Uwiteka araduhumurije uyu mugoroba, aratubwiye ngo twicecekere, Uwiteka ari butugwanirire. Ariko ikibazo cyabaye nuko abantu bari mu kwishakira inzira kugira ngo bigwanirire, ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo wicecekere gusa. Amen. Duhura na byinshi muri ino si, kuko ino si irimo byinshi bidushuka. Hariho ubugwayi, hariho intambara zitandukanye, hariho inzara n'ibindi bisa n'ibyo, biriya byose bizayikuraza ku ijoro. Ariko ijambo ry'Imana ryaduhumurije uyu mugoroba riratubwira ngo wicecekere, Uwiteka ari bukugwanirire. Reka kwishakira inzira wenyine, izo mbaraga zawe ufite gusa uhagarare mu gakiza. Bwana sifiwe. Numara guhagarara mu gakiza ako gatoya gusa ufite, wicecekere, utege imaso yawe uyahange ku Mana, nicyo gizabasha kunesha ikigeragezo ufite kikumereye nk'umusozi. Ariko ni wigwanirira bizokurusha. Bwana sifiwe. Uwiteka abwira Gideyoni, aramubwira ngo haguruka niwe nabonye kuko ugomba gutabara Abanyisiraheli. Aramubwira ngo jewe kurabona kuko iyo nje kuba mfite imbaraga imba ndi mu ishyamba mpansingano. Bwana sifiwe. Aramubwira ngo hagurukana izo mbaraga zawe ufite, niwe gusa nabonye ushobora kugira icyo wakora. Bwana sifiwe. Niwe Gideyoni muri iki gihe. Nubwo usa nkaho uri mu ishyamba, usa nkaho uremererewe n'ibibazo nk'ibi byose muzamubona, ariko izo mbaraga zawe Uwiteka arakubwiye ngo zihagurukane. Niwe yabonye kuko ugomba gutabara ubwoko bw'Imana. Tiwishakira inzira,
Bwana sifiwe. Gideyoni aricogora aravuga ngo imbaraga afite sinshobora kugira icyo nakora kugira ngo abanyisirayeli bongere babone amahoro. Ariko Uwiteka aramubwira ngo izo mbaraga zawe, imbaraga ufite muri iki gihe kurazikoresha iki? Bwana sifiwe. Imbaraga ufite kurazikoresha iki? Ubusore bwawe ufite kurabukoresha iki? Uko umeze nuko uhagaze muri iki gihe niki wawe ukora kugira ngo ugire icyo ukoze umere nka Gideyoni? Titwatubwiraga Gideyoni kandi ni wowe Gideyoni, ni jewe Gideyoni. Hagurukana izo mbaraga zawe ufite kugira ngo ubashe kugera ku cyo ushaka kugeraho. Niwumva kuko kwicogora tacu uzogeraho, ukibwira ngo jewe ndi umumama, jewe sinoshobora, jewe ntana kimwe nogeraho, jewe. Bwana sifiwe. Ukiremera impamvu zotuma udahaguruka kandi ufite imbaraga. Imana tizokubaza imbaraga itaguhaye. Bwana sifiwe. Izokubaza izo nyine yaguhaye kandi kubaza icyo wazikoresheje. Bwana sifiwe. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Amen. Izo mbaraga ufite nizo Uwiteka yagushaka kugira ngo ugire icyo ukoze. Wowe kwicogora ngo uvuga ngo wewe uri uwo mu bahererezi, jewe sinoshobora, jewe ibisanje byarayangaye, ureka amaganya. Bwana sifiwe. Ureka amaganya, uhagurukana imbaraga ufite zawe nkeya, uzishore ku Mana. Imana ifite imbaraga nyinshi. Amaze kwemera guhaguruka, hari intwara Imana yamuhaye zisuzugurishije amaso y'abantu. Bwana sifiwe. Imuheza ibimuri, imuheza ibibindi. Bwana sifiwe. Abana batoye bari muno tibomenya ibimuri kuko iyo bavutse ku makara no kuri ano matara. Bwana sifiwe. Ariko nk'abantu bakuru bazi ikimuri, bakazuzunguza ikimuri ukaja gutarama kubera gusa ikintu kikurimo. Kirashaka ikazimikira mu nzira ariko wakizunguje ukaja gutarama. Bwana sifiwe. Imana igira Gideyoni yarashatse kuko amwereke kuko ari umunyembaraga. Aramubwira ngo tora ikibindi. Ikibindi ni ikintu n'umwana mutoya w'imyaka 3 yohanura gutyo kikama kimeneka. Bwana sifiwe. Ariko Imana iramubwira ngo tora ibimuri gusa n'ibibindi. Amaze kwereka imbaraga zanje. Aho ushakira imbaraga siho ziri. Twebwe nk'abantu twotekereza ngo iyo ari kumuheza za kirimbuzi n'ibindi tutazi amazina bisa nibikomeye. Ariko iwe gusa yamuhaye intwaro zisuzuguritse kugira gusa ngo imbaraga z'Imana zigaragare. Bwana sifiwe. Iyo aje kumuheza intwaro zikomeye bari kuvuga ngo nuko afite intwaro zikomeye. Ariko icyatumye Imana imugirira neza kugira ngo abantu bamenye kuko Imana ishoboye, akoresha ibinyantege nke. Bwana sifiwe. Imana izikoresha ibinyantege nke kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Nawe ufite ikimuri muri iki gihe kurazunguza wawe ujahe. Bwana sifiwe. Ikimuri baguhaye nk'intwaro kurakizunguza ujahe. Kuraja mu rusengero, kuraja hari ahandi. Bwana sifiwe. Haleluya. Ndanezerewe. Imana ihabwe icyubahiro. Ikibindi wikoreye kikibitsanya Imana yaduhaye ucikoreye waugana hehe? Bwana sifiwe. Kurakijana ugiye kukimenagurira hehe? Bwana sifiwe. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Ucikoreye waujahe mwene data. Ikibindi wikoreye kurakijana hehe? Niki kiri mu kibindi? Amen. Niki kiri muri ico kibindi? Tuyoba harimwo gusurugambo, tuyoba harimwo gusebanya, tuyoba harimwo kuvuga abandi nabi, tuyoba harimwo gusebya abandi, tuyoba harimwo kuvuga abayobozi bawe, tuyoba harimwo kuvuga abanyu baririmbyi muririmbana. Akaba ari cyo kibindi wikoreye muri iki gihe. Mureke twikorera ikibindi kirimo imbaraga z'Imana. Bwana sifiwe. Tuzunguza ibimuri vyacu twatugana kuco dushaka kugeraho. Iki gisirimba niki cyuya sinabuze uko no kwihanagura, ahubwo reka gitembe naco. Bwana sifiwe. Haleluya. Na Yesu ngo yavuye ibyuya bivanze n'amaraso ku bwawe. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya.
kurazunguza uje hehe? Ko ari wowe ijambo ry'Imana ryavuze ngo uri Gideyoni kandi akaba yaguhaye ibimuri n'ibibindi, kurabijana hehe? Ni hehe wawugana? Kuragana he muri iki gihe? Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Kuraganisha hehe ivy'Imana yaguhaye nk'intwaro? Intwaro Imana yaguhaye urayizi. Ta muntu numwe wicaye mu rusengero nk'umukristo udafite icyo Imana yamugeneye gukora mu rusengero. Gusa nuko tutadutahura ngo tumenye icyo Imana yaduhaye. Tituzatumenya imbaraga dufite. Tituzatumenya agaciro tugira abakiranutsi b'Imana. Abantu bazamahera mu maganya gusa akavuga ngo je sinashobora. Nukuri wowe ushobora. Gideyoni yari mu ishamba yahunze, ari impunzi kuko twe turi impunzi. Bwana sifiwe. Ariko Imana iramuhamagara imuheza intwaro atsinda urugamba. Ijambo ry'Imana rizatubwira umukozi w'Imana Dawudi. Bwana sifiwe. Dawudi agwana na Goliyati ari umwana mutoya cyane kuko kwawe. Bwana sifiwe. Harimo abasore bari muno bafite imyaka nk'iyo Dawudi yari afite, ariko barayicaranye gusa baza bayijana hariya nyine uzuje. Sinohavuga kuko sinza uzugorobereza. Bwana sifiwe. Ariko Dawudi aragenda aravuga ngo uyu Mufilisiti utarakebwe utazi Imana, utarinje Sunday school, utarabatijwe, tiyo dutuka ngo dutukane n'Imana ya Isiraheli ngo nemere. Bwana sifiwe. Haleluya. Aravuga ngo shobora kumurwanya kandi kamunesha. Bakuru baramubwira ngo ubwo bwibone bwawe natwe bakuru bawe twarananiwe, aza yivuga gusa tukinjira mu myobo. Iyo yivuze uzuja hehe? Goliyati iyo yivuze mu rugo rwawe uzuja he? Murabizi ko n'ubunyere tugifite ba Goliyati mu ngo zacu. Tuzabibazo zuhura nabyo. Kujya ni Goliyati uba wivuze. Uzuhungira he? Uzusasera hehe? Bwana sifiwe. Iyo Goliyati yimokoje uzuja he? Arangije aravuga ngo amakuru aranyeregeta aragenda agera ku mwami, aravuga ngo hano hari akana gato kavuze ngo nshobora kumunesha. Ariko hari ikintu kiza kinezeza. Umwami amaze kumwemerera kindihuta n'amagambo menshi, arangije ngo amwambika imyambaro ishobora kumurinda imyambi. Bwana sifiwe. Akiyikozamwo gusa aravuga ngo ibisina bimenyereye. Tiwabuze wambara imyambaro utamenyereye. Bwana sifiwe. Apana mahuzu. Imyambaro twambara tutamenyereye ni igihe umukristo hagarara agasebya mugenzi we wambaye umwambaro utari uwawe. Ni igihe wumva kuko ushobora kuvuga kuko ushaka, wabona umuntu muratonganye ngo urambona njewe umukobwa w'abanyenaka, sinshobora guceceka yoja kunsuzugura kurambara umwambaro utari uwawe. Wicecekere Uwiteka ari bukugwanirire. Bwana sifiwe. Reka kwambara imyambaro y'ibicocero, reka kwambara imyambaro itari yawe. Ni wambara iyo myambaro urugamba uzaneshwa, tuzanesha. Aramubwira ngo mwami iyi myambaro sinayimenyereye. Iyo iriya ndi mu ntama yari umwungeri, ngo intare zaziza n'ibindi nyamaswa zikomeye ngo nkazifata nkazikura umwana w'intama mu kanwa, tambaye ino myambaro. Niyo mpamvu nuriya Mufilisitiya ngomba kumunesha kandi ntambaye ino myambaro. Arangije arayambura, amaze kuyambura ngo aramanuka nawe akoresha intwaro isa nkayisuzuguritse. Yatoye amabuye nkaya ngaya 5. Bwana sifiwe. Ngo arangije ngo abari imigisha y'Imana. Haleluya. Haleluya. Iyo wahuye n'ikibazo zuwari ihe migisha we. Haleluya. Ngo abari imigisha y'Imana, abari imigisha y'Imana atora amabuye 5 ngo agenda yabari imigisha y'Imana, agenda aririmba Hoziyana, aramanuka kimanuka. Bwana sifiwe. Ngo atora umuhemetso umwe, atora ibuye rimwe arishira mu muhemetso ryitwa kwizera. Bwana sifiwe. Haleluya. Yizera kuko ibuye yashizemwo rishobora kugenda rikamukuraho. Uzufata ibuye ukagitira ihe zina, uzugita kuko ukomeye bitewe n'amakutu ufite. Bwana sifiwe. Bitewe n'uko umeze, bitewe n'uko wabona nkaho ukomeye mu muryango cyangwa se ukomeye. Iyo utoye ibuye uzugitira ihe zina. Bwana sifiwe. Ijambo ry'Imana kiratubwira ngo dutoye ibuye ryo kwizera.
haleluya. Nico gihe tuzabasha kunesha, nico gihe tuzabasha kugera ku cyo dushaka kugeraho. Tureke kwambara imyambaro itari yacu, dutore ibuye ryo kwizera. Arangije ngo Goliyati amubonye ngo ararakara, ngo ararakara, azabiranywa n'ururakare, ngo aravuga ngo noneho bari abanyisiraheli kibaranyohereza incuke barananiwe, ari abasirikare batojwe, none kibaranyohereza incuke, nawe azabiranywa n'uburakare bw'agasuzuguro. Bwana sifiwe. Iwe yatoye intwaro y'agasuzuguro, yibwira kuko yareba igihagararo ciwe, yareba inkota afite, yareba icuma afite rirerire cyane, ibaye bari ryo yishingikirizaho. Ariko Dawudi umukozi w'Imana ngo yari afite ibuye ryo kwizera, ararizunguza atitaye igihagararo ca Dawudi. Ngo arangije ngo araritera, aravuga ngo ndaguteye mu izina ry'Imana ya Isiraheli wasuzuguye. Bwana sifiwe. Arangije ngo iryo buye riragenda, namwe murabibona. Bwana sifiwe. Ngo ryamara kubita mu ruhanga, Goliyati agwa yubamye. Uyu mugoroba w'uyu munsi Goliyati ukugoye agwa yubamye. Bwana sifiwe. Haleluya. Goliyati uhanze ubuzima bwawe, uyu mugoroba w'uyu munsi umutorera ibuye ryo kwizera. Haleluya. Aragwa yubamye bitewe nuko wazunguje umuhumetso, bitewe nuko wafashe kwizera muri wewe. Nufata kwizera muri wewe, nukuri Goliyati uhanze ubuzima bwawe aragwa mu izina rya Yesu. Haleluya. Jambo ry'Imana ryatubwiye ngo mwicecekere Uwiteka ari bubagwanirire, namwe mwicecekere. Amen. Mwongere ijambo ry'Imana amashi menshi cyane. Arakoze umuvuga butumwa wacu wa mbere, Imana yo mwijuru muhereze umugisha. Sarira babona je nje kuba muri iri kundi twari kurekera uyu, ari uko atagize se akoze ibintu bikomeye cyane, ariko kubera ko tutari mu ikundi ryabo tufite amasiko y'ibindi biri inyuma, wo usanga ari byo byiza gusumba bino, ariko ibi navyo ni ntivyoroshe. Imana yo mwijuru rero guhereza umugisha mwinshi.